PGR VGR alongle along kedo atum aphan tharle popo alar Bokolia irrigation alongle along tharle phrui phrui chot. Lasi bangso aputhak Arkoi 30 arni Phelangpi along thedung rat ameipi kepadoponji aphan kepangdak. Arkoi niphai 22 arni kangsam Diphu Hotel Hempi along arjiding klui pen PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu choche junji kachesong atum pherangke amei kangnipo. Pherangke amei along Angtong Ingti Kathar kaningjepon ke PGR VGR angkang arlo aron re pen kedo atum aphan ketharleji aphan ni 15 angbong eviction notice piponpo lapen trading license do-an ta ingthanpon-etpo pusi council lapen state government pen kachingki chethan ahut chekroilo. Bonta council atum PGR VGR along ketharle vek nangji alar Bokolia irrigation alongle along tharle paphrui paprai pen chot ke thangnat ning kangsam ave. Lasi bangso aputhak kevangji Arkoi niphai 30 arni Phelangpi choche junje kachesong aklam along thedung rat ameipi padoponpo. Halabangso arni si government pen kopipisi kachingki chethan pen kachekroi ma lapen non kopipisi kechun kechunche aputhak klardak pen chethan nang. Lasi anuttin abangphutin a-Karbi ta halabangso arni nangbarpet non pusi ningje. Lasonsi halapu Litsong Rongphar kaningjepon ke bangso kachesong ke rat pensi kepangcheng. Lasi non kepajuji ta rat arideng si do. Ketharle kechun kechunche aputhak puthot kachesong ingthurthuji ingthurthuthe ta Arkoi niphai 30 arni le angkung riplo nang pusi ningje. Choche junje komatsi kachetong kachesong ma hala abang tini ta choklo, mama atumsi choche bang sirkep atum masi kachesong ma hala abang tini ta choklo. Pangthek nangnelo. Nelitum kipu abang ke choche junje ke bang sirkep na kachesong kali, lakh pho Karbi atumsi, Karbi akhei si kangchir, Karbi akhei si apran kedam, Karbi akhei si mekri meklang abi phi kibunan pen longle phelang aphan kachesong arjap. Lasi hala abang ke ardak si kecheng ta rat si kecheng lapen kejut ta rat si cheng kejut damji. Pini angdeng angdeng keklem kedam kechun kechunche anta pini anta nelitum ke ning aronglo pada pelang lapen ning samlo pada pelang lapen choklo pada pelang lapen chokchelo pada pelang. Ipon ma pulote rat pen chetong sar, jatu sar nang kachingki than patem nang pusi ongdung Karbi Anglong arat atok ano havar ingkoi ra throk a-Karbi atum an abang ke kachesik mek-et si kedo sai silo. Rat ameipi komantulo kebet kepedopo, komantulo kachingvaipo ke, komantulo rat kachingtupo ke, komantu pen lo, komantulo karjappo ke pu halaso aphansi monit atum karjupri asonsi theklonglo. La arni pen nane nane ke der chetlo kachingki kachethan abang tepte de nang pose posi. Non ma latum sikiklo, rat ameipi kedo-i abang ke labang ke niphai 30 la Arkoi achiklo si pedoponpo, labang ke hadak choche junje kachesong adim along. Karbi atum choche junje kachesong adim alongsi Phelangpi, Pator arong, haladak nursery a-farm isi doji, haladak la choche junje kachesong adim alongsi, haladak si kachesong abang pedoponpo, haladak abangsi chok ma chokche. Pini kachingki kachethan kachingvai arnisi kapaphit. Pini notice kipi thekthere. Lapen elong along ni ke nane fencing aphan tender call lo. Nane eviction claim lo. Te haladak non Volongkom Committee along eviction abang phase 1 lapen phase 2 do-i pulo to choklo lata pudun athai lo. Sitame nelitum ahin kipu abang ke punoi punoi sorkar atum claim noi claim claim noi lapu lapen Modi kevang punoi lapu lapen pen akang len dokoklo pen kenane kelele dokoklo pusi lahai pirthe don alam abang ke rat do-an angbong pen kachingki kachethan kapat tebang nangpo. Chesong sere, chesong sere rapet nang, chesong ipun chesong rapet nang, party song throng lo Karbi atum si kesunglo, Karbi atum arpu deng nangpo, Karbi si chini nangpo, kecheng pen alam keteng lo. Lasi amut pi alam abang ke niphai 30 Arkoi arni abang ke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum ta la arnisi vet arni abang ke pini pen pachiniklo, arnisi arni abang ke rat chitu te data nelitum therak re. Nelitum det aphan karjap kali, Karbi apharman si karjap. Rat chitupik. Karbi atum kachingrum kachingri angthek atheklong, Karbi si aman thepo. Kar halaso arni chingrumredet, chitudedet, Karbi atum si aman avepo, Karbi atum si therak nangpo. Lasi nelitum puthai lasi Karbi pu atum an ke, nangli Congress a-Karbi noi, BJP a-Karbi noi, APHLC Karbi noi, ASDC Karbi noi, pirthe party atum do-an atum tame Karbi atum pu atum sai se ke lake anuttin along dar pude lasi party song dhorom abang ke chipupepin lam cheklakpepin pu alam si kecheng mena than bom lasi halaso arni abang ke Karbi atum do-an atum abang ke methang hithi kulat tame chingkirsi, methang sai do-an tame che-osi halaso ma arnisi ma arnisi det abang ke Karbi, Karbi arani, halaso khei kemesen aphan isi lamrai kedengpon lapen kalang. Konane ke sorkar kachingki aphuthak abangke kachingki kachethanpon nangpo dolo, tame lapen anparta kenangsot nei abangke konane ke methang angbong ta kachepakeng nei alam dopiklang. Lasi penang an alamrai ta dengpon nei, sorkar atum kachingki ning kangsam kangsamse hala abang chepaklang nei, lasi lahai kadokave do-an aphan abangsi niphai thomkep arni abangke atok ano Karbi atum do-an abangke pirthe jat asai le nonoi, son suri asai le nonoi, halaso arni ke edon pen che vang japi ta ning hanglo, edon pen inut si itum ke pulo tame, edon pen hem isi le choche junje along, adon adon arong arong pen kevang asonthot si halaso arni ta vanglo pulo tame hala ke methong cholo Karbi arpu, osomar kebi kithi ha saruan ta jongsi Karbi arpu kachechini lapen Karbi kachepangthek pen jongsi chetok hala me-ong chotlamlo. Lapen adungthu abangke sorkar pen kachingki pini doi son son ichunlo. Sorkar pen kachingki kechunche ta dolo. Pini sorkar atum nangchingki nangchethan pen la klempo pu lamchak nangchipilo. Halaso lamchak aphan ke nelitum ta manpeng pilo. Halaso manpeng kipisi nelitum konane konane ke apor ta itum nangto. Keklem nangji ke apor nangji apot, menmen ke patong rairai, klem rairai ke un-e pu apotsi, halaso alangtum aphan manpeng kipi pensi itum alanglitum alam ta kroilo. Lasi nelitum aphan kopima rat aphan halabangso lamchak, rat aphan kachechak, rat aphan kopima kachepek, halaso aphan papleng lim nangji pu abang. PGR mate Professional Grazing Reserve, Kopili alangroi akung kedo, chiri suri kre-isi sose halabangso alongle adang along dak suri kep sose akeche kebi atum aphan thangle vek nangji pu helo athe pi kachesong. Pini Linus Phangcho kehai, pini nokbe mantanglo, arnam arni mantanglo. Alangli pran kedam nang, chethe kejut nang sitame laso PGR ajoinelo. Lasi athe pi abang ke lake PGR along pen la suri kep sose akona mana so aphan abang dak pen tharle nangpo. Number isi. Laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council ta klempo lapen eviction abang ke, eviction order abang ke la ingkoi ra sirkep chingvai det aphi abang ke, ni thom aphi abang ke piphitpo pusi alangtum ahin pen ta lamchak pilo kachingvai along ke. Lasonsi longle aron mate Land Act aphuthak lapen paragraph 2 sub paragraph 7, Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aron kapinchong electoral roll, voter list aphuthak. Laso la hini aron abang ke state government alongsi chingthangloklo. Halaso chingthanglok apot ta prapjin pen abang ke state government atum approval pisi council along chiluthupo pu laso alamchak ta dolo. Lapen anpar sitame village grazing reserve, jasemet pen dak havar kehat LA arlo. Haladak sitame eviction order abang ke piphitpo pulo. Lapen anpar sita trading license mate beha bepar keklem laso a license sitame ingthanpo pulo ta kachekroitang alamlo. Lapen Volongkom Aji irrigation alongle along, lapen anpar sita government department alongle kedo-an along ave ave kachesong abangphu atum pen lapen council department atum sitame laso list pinchongsi ave ave laso katharleji aphan sitame kachekroitang dolo. Voiphit sita lapu-an kachekroi ke-ong angbong pen pini kachesong abangphu lapen abangpi atum lapen rat sitame ketheklong abang ke lahelo, Volongkom Aji irrigation department alongle along tharle muli mula, tharle piphru piphai lahelo pini Karbi Anglong arat lapen kachesong abangphu abangpi atum ta ketheklong abang ke. Ning kangsam ma kangsamse ma ke lake pini lake rat ta chinilo. Ta laso alam arni ke-ong pen ta ilitum ningjebomlo, thanbomlo, laso kachesong ke lake rat pensi kecheng, lapen rat alongsi charjudam thuji, non kopi koson angdengsi kedam nangji ma. Laso abang ke aphrang pen ta kaningje tang dolo. Lasi pini nelitum kachingvai pen kacheparai ke lahelo. Non kevangji thomkep Arkoi suri hini ra ingkoi ra throk, 30th January 2026, adim abang ke phelangpi konatma chochepin pen kachesong hunger strike kedo adim, halabangso adim alongsi la thomkep arni abang ke rat ameipi phapo lapen halabangso arnisi jasemet rat pen ke charjupo, patinipo, sorkar atum ilitum aphan nangkechak kopipi ma, keklem kopipi ma, Laso abang thanpe klarpo, laso aphi ilitum non kopi angdeng along kedam nangpo ke. Halaso abang ke, laso arnisi patini.